Уой зӕрхуарз ныхазар телевизормӕ кӕсгутӕ эфири программӕ «Рӕстӕг цаутӕ адӕм». Мах ныгъос лӕмбунӕгӕй дарӕн республики чидӕр хабӕрттӕ цӕуй уонӕмӕ ӕма алли равдисти дӕр дзорӕн ӕхсӕнади фарстатӕбӕл. Цӕгат Ирыстоны национ музейы уыди кадджын ӕмбырд. Паддзахадон нӕмттӕ ӕмӕ майдантӕ радтой куысты йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн бафтыд, уыдонӕн. Ӕфсӕддон, патриотон хъомылады ӕмӕ ветерантимӕ куысты тыххӕй Фыдыбӕстӕйы рӕсугъддзинӕдты орденӕй схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организаци ӕфсӕддон ӕфсымӕрдзинады разамонӕг Золойты Валерийы ӕмӕ организацийы сӕрдары хӕдивӕг Кӕсӕбиты Хъазыбеджы. Ныртӕккӕ организацийы ис 430 ветераны. Уыдон архайдтой Сирийы, Цӕцӕны, Афганистаны, Донецкы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Сӕ хӕстӕ цавӕр сты, ветерантӕн цӕмӕй ӕххуыс кӕнынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Хъазбег ӕмӕ Валерий, куыд загътон раздӕр, афтӕмӕй 400-ӕй фылдӕр ветераны ис уӕ организацийы, уый бирӕ у. Фӕлӕ сымахӕн уе ххуыс цӕй мидӕг у? Куыд сын ӕххуыс кӕнут, цӕмӕй сӕм кӕсут? Ну, фыццаг нӕ организаци уыдон тыххӕй конд у, ветеранты тыххӕй. Ӕмӕ чидӕриддӕр организаци чи нӕ, уыдонӕн дӕр нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнын. Кӕмӕн цы зындзинад, уыдон махмӕ хӕссынц, кӕмӕн хӕдзӕртты проблемӕтӕ, кӕмӕн зӕххы. Адӕймагӕн йӕ бон йӕхицӕн куы ницы уа, уӕд йӕ фӕстӕ хайад куы лӕууа, уӕддӕр ӕнцондӕр кусӕн у. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн организаци уыцы хабӕрттӕ кӕнӕм. Хицауадмӕ кӕд хъӕуы ацӕуын, уӕд ацӕуӕм. Ӕмӕ иунӕг нӕ вӕййы адӕймаг. Йӕ фарсмӕ лӕууы ӕмӕ йӕ зындзинадӕй цыдӕр хабӕрттӕй уӕд йемӕ. Мӕ сӕ арӕхдӕр цы тыхсын кӕны? Ну, арӕхдӕр тӕккӕ любой ветеран дӕр куы бафӕрсай, уӕд афтӕ зӕгъдзӕн, хца нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ. В основном ус хабар у, пенси гыццыл у, хца нӕ фаг кӕны. Бирӕтӕн ам и квартирӕйы проблемӕтимӕ. Кӕмӕн расширение хъӕуы, кӕмӕн ремонт кӕнын хъӕуы. Кӕмӕн вообще дӕр нӕй. Кӕмӕн вообще дӕр нӕй, ахӕмтӕ дӕр нӕм тынг бирӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы положениемӕ гӕсгӕ зонын ӕй, афтӕ гыццыл нӕй ахӕм возможностьтӕ, дынджыр возможностьтӕ, цӕмӕй сын радтой. Фӕлӕ исты программӕ гӕнӕн хъӕуы, куыддӕр архайын хъӕуы ӕмӕ худинаг у. Мӕнӕ усагау иу фразӕ зӕгъон, афтӕ загътой, по, состоя... по состоянию народа оценивают состояние его ветеранов. Я мӕнӕ ветерантӕ куыд цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ чи кӕсы, уый зӕгъдзӕн, ирон адӕм куыд цӕрынц, уый. Ветеран мӕгуыр куы уа, уӕд иннӕмӕн та цеду. Зӕгъыс, хӕдзӕрттӕ сын раттын хъӕуы, фӕлӕ сымахӕн уӕ бон у, Хъазбег, уӕ бон у искӕмӕн ахӕм фадат скӕнын, мӕ хӕдзар раттын, ӕви сымахӕй аразгӕ нӕу уый? Ланы федералон закъон куы нӕ рацӕуа, уӕд мӕнӕ местный закъон дӕр, региональный закъон дӕр ницы нӕ хӕцдзӕн. Уыйас хъару йӕм нӕй. Фыццаджыдӕр Уӕрӕсе бюджетмӕ куы нӕ бахӕсса уыцы фарстатӕ, уӕд регионӕн йӕ бон цы у? Уыимӕ ма, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй алы ветеран дӕр мӕймӕ фиды 20 сомы, нӕ? Дыууын сомы. Нӕ? Взнос. Мӕ раззагӕй мӕм диссаг фӕкасти, гъер дыууиссӕдз сомы мӕймӕ уый у тынг гыццыл. 240 рублей. Азмӕ, нӕ? Азмӕ? Афӕдзмӕ. Йе рдӕцӕгӕн афтӕ хъӕуы, уый ӕгӕр бирӕ у. Фӕлӕ, ну... Ма цы ис бакӕнӕн ер уыцы хцайӕ? Исты хъуыддӕгтӕ нын сфаг вӕййынц? Афӕдзмӕ, ер мӕнӕ афӕдзмӕ кӕй сӕмбырд кӕнӕм, уыдонӕй иу дыууӕ мероприятимӕ дидингуытӕ балхӕн и все. Фӕлӕ афтӕ дӕр арӕх рауайы, куыд мын радзырдтай, афтӕмӕй мӕ курын, дам, нӕ уарзын, мӕ, дам, бирӕ рӕстӕг бацахсы, мӕ фӕлтау мӕхи пенсийӕ балхӕндзынӕн, нӕ? Мӕхи дӕр нӕ фӕнды, стӕй ветеранты иуылдӕр афтӕ ӕркурын бӕсты нӕ, фӕлтау йӕхи дзыппӕй райсдзӕн ӕмӕ сӕвӕрдзӕн. Ер махӕн дӕр нӕ лӕппутӕ афтӕ сты. Ну, лӕппутӕ, нӕ ветерантӕ. Исты куы бахъӕуа, просто ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕхицӕй, чи цас радта, уыдонмӕ. Кӕм дидингуытӕ, кӕм цы хъӕуа, уыдон балхӕнӕм. Куыддӕртӕ кӕнӕм. Кӕрӕдзи, о, кӕрӕдзимӕ афтӕ. Лӕгӕй йӕ сӕрмӕ куы нӕ хӕссай, уыцы Юниры тыххӕй алы, алы къуыри дӕр мах мероприятитӕ исты вӕййы, нӕ? Махсаба, ма алы, алы, алы къуыри дӕр хъуамӕ фыссон заявление, эдма Минфинмӕ сӕрдары номыл. Хсан раттут, хсан раттут, ӕмӕ цалынмӕ уый скӕной, цалынмӕ дын ӕй радтой. Уӕдмӕ бирӕ рӕстӕг бацахсы. Фарстатӕ бирӕ и, уыдоныл ис райсоммӕ дӕр дзурӕм, дзурӕн, фӕлӕ ма дзы ис хорз хабӕрттӕ дӕр нӕ. Дзырдӕн, ветерантӕ арвитут санаторимӕ улӕфынмӕ. Ацы аз уӕ къухы бафтыд 70 ветеранӕй фылдӕр, 72 ветераны арвитын. Уӕдӕ уыцы уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕхца хъӕуы, уымӕн дӕр фадӕттӕ хъӕуы ӕмӕ куыдӕй рауайа афтӕ, куыд уын бантысы? Уыдон Уыцы путевкӕтӕн раттынц Уӕрӕсе, Уӕрӕсейы. Нӕ организаци куыд бакусы, уымӕ гӕсгӕ нӕ центральный офис нын алы регионӕн дӕр ратты, куыд бакусынц, уымӕ гӕсгӕ ратты цал путевкӕйы. Бирӕ регионтӕ ер Дагестанӕн нӕ раттынц, Мӕхъӕлӕн дӕр нӕ раттынц. Махӕн та уыйбӕрц фарон та арвыстам 100 адӕймаджы почти что, нӕ? 100 адӕймаджы. Уымӕн ма уыдыстӕм фарон дӕсӕймаг бынаты ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Махӕн нӕ куыст ӕрмӕстдӕр мӕнӕ скъолатӕм цӕуын ууыл нӕу. Бирӕ хабӕрттӕ. Адӕм нӕм цӕуынц ӕмӕ иннӕ регионтӕм дӕр ацӕуӕм. Уым дӕр кӕмӕн цы проблемӕ вӕййы, уыдонимӕ дӕр разбираться кӕнӕм. Стӕй махӕн регионты хицӕуттӕ иууылдӕр кӕрӕдзи зонынц. Мӕ исты куы уӕд уымӕ дӕр сдзурын ӕмӕ нӕхи адӕмӕй исты уым дӕр бацархайдзысты, исты бакӕндзысты. То есть баст сты иууылдӕр. Уый йеддӕмӕ дунейы документтӕ кӕнын хъӕуы, тӕккӕ дӕхӕдӕг зоныс, ӕнӕ документтӕй ницы. Дзырдӕн, Саулохты лӕппу Донецкы 2014 азы фӕцӕф и уӕззау цӕф нӕма йӕ къӕхтыл нал ӕрлӕууыди. Уыцы хъуыддаджы дӕр ӕй хъуыди ӕххуыс, хъуыди йын хорз дохтырты ссарын, уый та, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй аслам нӕу, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы дӕр баххуыс кодта, гъе уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Уый тыххӕй та уый тынг ахӕм уӕззаудзинад у. Йӕ лӕппу ничи ӕрвыста, йӕхӕдӕг уыдон доброволецтӕ ӕздысты, нӕ? Мӕ сын ӕртӕккӕ уыцы хӕс нымадыл нӕу хӕсты нымад. Мӕнӕ Донецкы кӕм уыдысты, мӕ сын документтӕ ничи дӕтты. Они не участники боевых действий, ничего. Цӕмӕй им федеральный бюджетты исты рацуа нӕй. Уымӕн ӕмӕ гӕххӕтт нӕй подтверждение. Лӕппу ранение райста, йӕ позвоночник фӕцӕф и, ӕмӕ коляскӕйы фӕстӕмӕ ӕрцыди, йӕ къӕхтӕ нӕ кусынц, афтӕмӕй. Первая группа куру. Йӕ медицинский документ фысти общее заболевание. Даже уым дӕр нӕ ныффыстой военная травма. Уымӕн ӕмӕ хӕстыл нымад нӕ уыцы. Так что иуырдыгӕй дӕр куы бакӕсай, по документам ницы ххуыс и. Ӕмӕ нӕ хорз адӕм бирӕ дзы уыдон тыххӕй дӕр уый фӕстӕ мӕнӕ куы сдзӕбӕх уа, Хуыцау фӕнды, уӕд хицӕнӕй зӕгъдзыстӕм, чи йын ххуыс кодта, уыдонӕн. О, ӕнӕмӕнг. Йӕ мад иунӕгӕй разбас кӕны мӕгуыр ӕфсымӕр агуры, бирӕ хцайы хъӕуы, чтобы реабилитацию полностью пройти, миллионӕй къаддӕр дзы нӕ хъӕуы. Уыйас хца никӕмӕй. Мӕ иу гыццыл ӕмбырд кӕн, цыма иумӕ иум фӕвӕййӕм ӕрбацӕуы. Мӕ та цалынмӕ ногӕй ӕмбырд кӕна, уӕдмӕ уыцы кӕй кӕй уый нӕ. Уым ӕркастӕн ӕмӕ зӕгъын, давай ма зӕгъын, бафӕлварӕм афтӕ. Мӕ Пушилинмӕ писмо ныффыстон. Пушилин у Донецкы адӕмон республикӕйы сӕргълӕууӕг. О, сӕ хицау. Мӕ йын бамбарын кодтон, что ацы хабар ӕрмӕст мах зындзинад нӕу. Уым уыди сымах зӕххы тыххӕй мӕ зӕгъын, давай иумӕ, о, иумӕ зӕгъын, бацархайӕм, кӕд уӕ бон у исты, сымах дӕр фӕкӕсут. Мӕ буквально иумӕй фӕстӕмӕ йӕ советник ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, мӕнӕ ӕз дам ахӕм ахӕм, мӕ дам немӕ дам уыцы хабар кӕндзыстӕм. Ӕрындо уымӕй бафыстой, ӕртӕккӕ уыми Кримы Саки йӕ реабилитаци цӕуы уже дыккаг мӕй ацӕудзӕн ӕртӕккӕ. Уыдонӕн ӕхца фидынц. Обещали полностью. Афӕдзӕрдӕгӕй хъӕуы. Ӕмӕ загътой, нӕ бон дам кӕд уа, уӕд ӕмӕ иууылдӕр бафиддзыстӕм. Порядка 900 тысяч они вот где-то Уый дӕр хорз у. Хорз у бирӕ. Кӕд у. Кӕд бафидуем полностью, Хуыцау фӕнды, кӕд йӕ къӕхтыл слӕуа лӕппу, уӕд. Хуыцау зӕгъӕд, уый Уӕ бон цы уыди, уый скодтат дарддӕр, Хуыцау ӕххуыс кӕнӕд. Уыимӕ ма армимӕ цы салдӕттӕ ацӕуы Хъазбег Ирыстонӕй, нӕ, уыдонмӕ дӕр уӕ цӕст дарут, ома, дам, исты зындзинӕдтӕ сӕм куы вӕййы, уӕд мах нӕхи бахатӕм ӕмӕ баххуыс кӕнӕм. Обязательно. Ермӕнӕрӕджы дыууӕ къуырийы размӕ дӕр арвыстам къорд призывникты. Дунейы адӕм дзы уыдис, чи сӕ фӕндараст кодта, уый. Сӕ организатор уыдис Габуты Тамара, Хъайтыхты Тамара, Габуйы фырт, Габуйы чызг. Габуевна. Габуевна, о. Емӕ ахӕм хабар у, мӕнӕн отслеживаем каждого призывника практически. Исты ӕвзӕр хабар ракодта или исчи хъыгдары дӕлейы неуставные отношения, уӕд нӕм или сӕ хӕстӕджытӕй, сӕ ныййарджытӕй исчи ӕрбацӕуы, мӕ мах уже уӕд бынаты цы организацитӕ ис, уыдонимӕ нӕхи сбӕттӕм ӕмӕ ардыгӕй цӕуын хъӕуа, уӕд нӕхӕдӕг ацӕуыстӕм. Уыдонӕн сӕ бон куы суа уже уыцы проблемӕ скӕн. Уӕд та уже Центральный военкомат махимӕ хорз баст у, нӕ кӕрӕдзимӕ информаци дӕттӕм, мах дӕр мӕнӕ отправкӕтӕй тут призывниктами бацӕуӕм, семӕ баныхас кӕнӕм. Архайӕм, нӕ бон цас ис ахӕм адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ветеранты хсӕн нӕ, раздӕр куы загътам, афтӕмӕй Донецкы дӕр чи уыди, Афганистаны дӕр ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр рӕтты, ӕмӕ нӕ сӕсбӕрӕг кодтат, сымахмӕ ӕппӕт, ӕппӕт номхыгъд не рбацыди. Ома, чидӕр ма баззад, сымах кӕй нӕ зонут, ахӕм. Ис ма ахӕм Ирыстоны? Бирӕ, бирӕтӕ. Афтӕ йӕхи хъӕрдӕр нӕ бахатыр кӕн. Хъӕрдӕр нӕ ракӕн, зонгӕ дӕр ӕй ничи, даже ахӕмтӕ дзы ис мӕ дзы. Йе схаг дӕр ӕй нӕ фӕзоны. Мӕнӕ зӕгъгӕ исты ӕвзӕр хабар цыдис, уӕд ӕй базонӕм. Уый дӕр уырдыгӕй у, зӕгъгӕ, уый дӕр Афганистаны уыдис. Афтӕ макӕй зӕрдӕ худӕд, мӕнӕ дзурын ӕй ардыгӕй. Макӕй зӕрдӕ худӕд, зонгӕ дӕр, цӕугӕ дӕр никуыдӕм кӕнынц, нӕ салам дӕттынц. Уый фӕстӕ ничи дзы уыдис, зӕгъгӕ. Ничи йын феххуыс кодта. Хъуамӕ сӕхи базонын кӕной сымах. Бынтон афтӕ. Ветеран йӕхӕдӕг йӕхи тыххӕй никуыдӕм цӕудзӕн. Германӕн хъыг у иуырдыгӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕз хӕсты радтон, цы мӕ хъуыди дзинадӕй, уыдон радтон иуылдӕр, нӕ? Здоровье, кӕмӕн йӕ здоровье баззад уым. Фӕлӕ фӕстӕмӕ та нӕй. Государство хъуамӕ ветерантӕн ӕндӕр каст кӕна. Фыццаг ветеран хъуамӕ уа хуыздӕр, уый фӕстӕ та дӕр. Йӕ нӕ зон, ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн. Кӕд адӕймаг йӕ уд ӕмӕ йӕ хабӕрттӕ ныууагъта маздимӕ, хъӕбатыр хӕсты кӕмдӕр фӕзион, надо же как-то Баххуыс ын кӕнын хъӕуы. Да, взаимно. А у нас нӕй, нӕй. Ермӕ цы копеечтӕ фидынц, уыдон дӕр цы фаг сты. Иуылдӕр афтӕ ӕнхъӕл мӕнӕ газет кӕй фыссынц, о, повысили, повысили. Проценттӕ дзурынц. Уыдон проценттӕй, может, кӕмӕндӕр бирӕ кӕсы, фӕлӕ сӕм афтӕ куы ркӕса, мӕнӕ Афганистаны чи уыд, уыдон 5000 исынц. Пенси нӕ? Уый пенси нӕу. Ӕнӕ уый уым кӕй уыдысты? Афганистаны чи уыд, уыдонӕн пенси нӕй. Вот хицӕн пенси уыдонӕн нӕй. Это категория без пенсии. Уый дӕр хӕст нӕ. Уый пенси нӕу. Это просто материализация. Мӕнӕ льготтӕ сын нӕ уыди, уыдон ӕхцайӕ фидынц. А как таковой, вот самой социальной пенсии для афганцев, ее нету. Мы копеечка 3500, оттуда 1000 президентская, нам уыдон иуылдӕр ӕмбырд кӕн афтӕ. Вот это по 5000 уай. Ӕз ма офицер уыдтӕн, нӕ мӕ куыддӕр мӕнӕн пенси офицерский, фӕлӕ салдат чи уыди, уый ӕртӕккӕ мӕн ус 5000-ӕй бадӕт. Нӕ, Валера, салдатӕн у 2900. 2900. 2900. Вот, все. Я могу, он смотрю, вот мы смотрим, сама 2900 если бакаться. Государство там на кашу, кашу, бузныг. Уыимӕ ма сымах, сымахӕн республикӕйы хицауад ницы ххуыс кӕны, ома Мӕскуымӕ, Мӕскуымӕ хауы сымах организаци, нӕ? Цӕмӕ республикӕйы нӕ кусӕм? Республикӕйы дӕр нӕм ӕххуыс кӕнынц вопросты уже цалдӕр хатты мӕнӕ нӕ сӕрдаримӕ федтам, мӕнӕ ӕрдӕр хъуамӕ ацы дыууӕ боны дӕр та загъта, бадзурдзӕн нӕм Вопросы цыдӕриддӕр иу решать кӕнӕм. Ӕвзӕр нӕ кусут, уый ууыл бӕрӕг у, ӕмӕ Цӕгат Кавказы афтӕ зӕгъӕнимӕ сымахӕй, ома сымахӕй хуыздӕр нӕй уӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Фыццаг бынат. Фыццаг бынат, уӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Бузныг уын, Хъазбег ӕмӕ Валерий, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уӕ базыдтой. Арӕх нӕм нӕ цӕут, уӕвгӕ нӕм никуы уыдыстут, нӕ? Никуы ма. Хорз. Мама, нӕ зӕрдӕ дадзыстӕм мӕнӕ фӕстаг фембӕлд нӕу. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Дзӕбӕх ут, уӕхи фӕндиаг ут. Ныр та реклама, уый фӕстӕ ма ноджы цымыдисаг уазӕг. Дӕсӕм ноябри цуппар ӕма цуппаринсӕй анзи размӕ ирон культурӕ ӕрцудӕй устур хабар. Е дуӕрттӕ байгон кодта Цӕгат Иристони паддзахадон ирон театр. Театри райгурд уочи рӕстӕги адӕмӕн ӕрхаста устур чинӕджийнадӕ. Ачи бони уӕнгӕ дӕр ирон театр нӕ республики театрдзаути уарзондӕр бунат ке ӕй, е зиннуй дзурдибӕл берӕ ке цӕуй, уомӕй дӕр. Ирон театр еугурӕн бони бавдесдзӕнӕй трагеди «Черменкачи», ӕстдӕс анзи сценӕбӕл ӕвӕрд нӕбал ӕрцудӕй, ӕма ӕгас анз дӕр адӕмӕн адтӕй цӕмӕдес. Ирон театри сценӕбӕл драма ниввардта режиссер Сабанти Тамерлан, Чермени ба рагъазта нӕ республики адӕмон артист Битарти Александр, ачи изӕрбай нӕ иуазӕг. Александр, ӕгас нӕм цу. Режиссер дӕр хъуамӕ ӕмбаргӕ уыдаид Тамерлан, фӕлӕ нӕ фӕсайдта ӕмӕ не рбацыди. Хорз. Александр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй райдайдзыстӕм. Ацы аз театры сезон дӕр Черменӕй байгом кодтат, нӕ? Ма йӕ гуырӕнбоны дӕр вдисдзыстут Чермен. Цӕмӕ равзӕрстат уыцы трагеди? Уыцы трагедимӕ нӕ режиссер ӕмӕ нӕ разамонӕгмӕ ӕвнӕлдтой, уымӕн ӕмӕ йын йӕ мидхъуыды чи у, нӕ, уый ӕртӕккӕйы дугимӕ абаргӕйӕ у тынг ахъазаг, тынг хъӕугӕ. Ой банкъардтой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕм бавнӕлдтой, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, традици дӕр дзы ис. Вот, уымӕн ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыдис ирон театры сценӕйыл дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты, мӕнӕ махимӕ, ныртӕккӕйы дугимӕ ӕртыккӕгӕм хатт ӕвӕрд ӕрцыди. Уый дӕр ма дзы и. Ис ын стыр традицитӕ, чи йӕ хъазыди, уыцы актертӕ Тӕбӕхсӕуты Бало, Цӕрыкъаты Алыксандр, хӕстӕгдӕр дуг махмӕ чи у, уым Уататы Бимболат. Ӕмӕ сӕйрагдӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыды. Цы арф хъуыды дзы ӕвӕрд ис ӕмӕ уыцы хъайтар йӕ уд кӕй номыл радта, йӕ уый уӕлдай хатт цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтыл ӕрлӕууын кӕной, ӕрлӕууын кӕнӕм ӕмӕ йӕ нырыккон фӕлтӕр дӕр ӕмбара, хъайтар хъуаг кӕй сты адӕм ныртӕккӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы хъайтартӕ, ирон хъайтартӕ, ирон фӕсивӕд, кӕцытӕ хъуамӕ ирон тырыса бӕрзонд сисой, ирон фарны тырыса ӕмӕ йӕ размӕ хӕссой хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ. Хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ, хиуыл нӕ хъуыды кӕнгӕйӕ, кӕм бахъӕуа, уым та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард дӕр раттын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ йӕ Чермен дӕр ӕмбӕрста, йӕ фӕстаг кӕдӕм цӕудзӕн, уый, кӕй йыл сфӕнд кӕндзысты, афтӕ кӕй нӕ ныууадздзысты. Артимӕ хъазыди, афтӕ зӕгъӕн ӕй ис, фӕлӕ йӕ уӕддӕр ӕмбӕрста, адӕмы сӕраппонд кӕй цӕуы уыцы хъуыддагмӕ, уый, ӕмӕ йӕ цард адӕмӕн снывонд кодта. Ӕртӕккӕйы дуджы дӕр хъӕуы ахӕм адӕм. Афтӕ нӕ зӕгъӕм театримӕ ӕмӕ ахӕм адӕм нӕй. Ис. Фӕлӕ фылдӕр хъуаг сты. Фӕлӕ, фӕлӕ хъайтартӕ бирӕ нӕ вӕййы. Хъайтартӕ бирӕ нӕ вӕййы. Бирӕ куы аиккой, уӕд сыл нӕ дзуриккой. Уӕд сӕм се ргом адӕм ӕхсӕнад нӕ раздахид. Хъайтар вӕййы иу, дыууӕ, ӕртӕ, ӕнгуылдзтыл сӕ банымайӕн вӕййы. Фӕлӕ сӕ фӕдыл амонды фӕндагмӕ рахонынц кӕнӕ сын фидӕн, фидӕнмӕ, рӕсугъд фидӕнмӕ рухс бацамонынц, рухс тауджытӕ, афтӕ зӕгъӕн ӕй. Уыдон сты Чермен, уый дын ӕцӕг хъайтар чи уыдис, уый царды уый фӕстӕдӕр сценикон хъайтар дзы рауади Плиты Грисы фӕрцы. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн ис, махӕн ма ахӕм хъайтар у нӕхи Къоста, уый та у ӕндӕр сфӕлдыстады мидӕг. Хорз. Александр, ирон драматургия ирон драматургия бирӕ нал и, ома уыцы иу пьесӕтӕ, афтӕ дзырдтат ма, дам, уыцы иу пьесӕтӕ цалдӕр хатты вӕрӕм, вӕрӕм, афтӕ дӕр рауайы цалдӕр хатты. Ӕмӕ дам, чидӕртӕ фыссы ныр пьесӕтӕ ӕмӕ сӕм кӕсӕм, гӕнӕнимӕ сӕ дарддӕр вӕрдзыстӕм. Ер уыцы уый тыххӕй ма радзур, ды федтай уыцы пьесӕтӕй нырыккон фыстытӕ истытӕ? Цы дзы хорзӕй? Нырыккон пьесӕтӕ мах ерыз университеты дӕр кӕстӕртимӕ архайын театралон факультеты, уӕдӕ театры дӕр ӕппыныдзух нӕ куыст у пьесӕимӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ махмӕ нырыккон драматургыл нымад у Айларты Асӕхмӕт, ӕмӕ мӕнӕ Гера Асӕхмӕты пьесӕйыл кусӕм «Ирӕттӕ», зӕгъгӕ. Уыцы пьесӕ ма цыдис 25 азы размӕ. Афтӕ зӕгъӕн ӕй ӕмӕ у, куыд ӕй зӕгъон, Стыр бындуры вӕрд дзы хуымӕтӕг фыст у, нӕ? Хуымӕтӕг ахӕм мӕнӕ Шекспирӕй куыд нылхынцъ кӕны нӕ йӕ сюжет, кӕнӕ иннӕ драматургтӕ, Чехов зӕгъӕм, нӕ, афтӕ нӕу. Ӕмӕ уый уымӕ ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ афтӕ нӕу, ӕмӕ ӕвзӕр у, зӕгъгӕ. Нӕу ӕвзӕр пьесӕ нӕу, хорз пьесӕ у. Ӕз ӕй мӕнӕ ер мӕхӕдӕг тӕккӕ ууыл кусӕм ӕмӕ йӕм мӕхӕдӕг ме ргом радтон. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын байдыдтон, арф хъуыды дзы кӕй ис, уый. Уӕлӕнгай сюжет ӕртӕ ироны бахаудысты папуастӕм, ӕмӕ, ӕмӕ йӕ уым рабӕрӕг ис сӕ кӕрӕдзимӕ уарзондзинад, фыдызӕхмӕ уарзондзинад, кӕрӕдзимӕ дӕр фӕбыцӕу сты, фӕлӕ йӕ бамбӕрстой, фидӕнмӕ иугӕйттӕй цӕуӕн кӕй нӕй, уый, сӕ, сӕ хъысмӕт иу кӕй у, уый ӕмӕ иу адӕм кӕй сты, уый. Уыцы хъуыды дӕр хъӕугӕ кӕны ныртӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ, чи зоны, ӕмӕ ардауӕн ныхӕсты фӕрцы у, чи зоны, ӕмӕ чидӕр уыцы куыст кӕны, нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ уыцы хъуыды ӕхсӕнадмӕ ппарынц, алыхуызы адӕм стут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕм, кӕйдӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыды, ӕмӕ кӕй хъӕуы, йӕ йӕхицӕн уадзӕд, фӕлӕ мах та хъуамӕ рох ма кӕнӕм, иу адӕмыхатт кӕй стӕм, уый. Ӕмӕ дзы Иосиф бындурон хъапп сывӕрдта Айларты Асӕхмӕт. Мӕ ныртӕккӕ кусӕм. О, мӕ ныртӕккӕ кусӕм, уый ӕвӕры Сабанты Тамерлан уыцы пьесӕ. Уӕ размӕ хъуамӕ рахӕссӕм декабры мӕй уыдзӕнис, ӕмӕ рагацау уӕ хонӕм афтӕ зӕгъын. Ды дӕр дзы рахъахъхъӕстай, Ӕз дӕр дзы хъазын, о. Загътай, ӕнцон ӕмӕ хуымӕтӕг, фӕлӕ дзы ис арф хъуыды. Дӕуӕн куыд актер, афтӕ цавӕр рольтӕ ӕнцондӕр рауайынц уӕззау ӕмӕ трагедиимӕ баст ӕви ӕнцон хуымӕтӕг, фӕлӕ афтӕ хъазгӕ, худгӕ, хъӕлдзӕгӕй? Алы роль дӕр хъӕуы, актер хъуамӕ бацархайа ууыл ӕмӕ йӕ бауарзай. Уарзондзинад куы нӕ равзӕра уе хсӕн, ролимӕ кӕрӕдзи куы нӕ бауарзат, уӕд куыст нӕ рауайдзӕни. Мӕ хъӕуы бауарзын, кӕд кӕд фыд, фыд адӕймаджы роль хъазыс, мӕнӕ зӕххӕй сисынмӕ чи нӕ бӕззы, ахӕм роль дын бабар кодтой, уӕддӕр ӕй хъуамӕ бауарзай. Ӕмӕ уыцы уарзондзинады фӕрцы куыст рауайы адджын. Уымӕй уӕлдай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы къордимӕ архайыс, уымӕй дӕр аразгӕ уӕдӕ режиссеримӕ дӕр хъуамӕ иумӕйаг ӕвзаг ссарай. Ӕнӕуи та фылдӕр ӕз афтӕ нымайын, Актерӕн йӕ алы хуызы рольтӕ дӕр хъуамӕ йӕ бон уа хъазын. Комеди дӕр, трагеди дӕр, фарс дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хорз. Театрӕн йӕ гуырӕн бон у, мӕ фӕндыдаид базонын. Ӕнӕуый бирӕ дзурынц ныртӕккӕ ирон театрыл. Нӕ алырдыгӕй дӕр дзурӕм ӕмӕ йыл дзурӕм, ӕмӕ уый уый нысан кӕны ӕмӕ нӕ зӕрдӕ рисы театрыл. Нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр фӕфӕнды иу хатт базонын цыдӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ театры йӕхимидӕг цы цӕуы ӕмӕ адӕм цы нӕ зонынц, уый дӕр нӕ. Ер дзырдӕн уастӕу ис цыдӕр традицитӕ кӕнӕ исты уырнӕнтӕ нӕ. Дзырдӕн ер куыд вӕййы адӕмы астӕу ахӕм хъуыддаги куыд ам рахизай ӕмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхай хӕдзармӕ, уӕд кӕсӕм ма ма кӕс, цыдӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, актертӕм, актертӕм дӕр цыдӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ и. Куыд нӕ Йе уый тыххӕй ма радзур. Бирӕ, бирӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы ис. Уый афтӕ у, мӕнӕ суевери кӕй хонынц, нӕ? Ӕр зӕгъӕм, сценӕйы, сценӕйы сӕйрагдӕр дзы мӕнӕ цӕстынгас кӕй ӕрцахсы, уый вӕййы роль, роль зӕгъӕм, роль, роль йӕ къухты ис, актеры къухты. Йемӕ архайы ӕмӕ йын зӕхмӕ ӕрхауди. Уӕд уый цы Уӕд ыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕрбада. Хъуамӕ йыл ӕрбада, афтӕ нымад у. Ӕз ыл фыццӕгты иу ӕрбадтӕн, ахуыр куы кодтон, нырма актеры дӕсныйады, уӕд иуыл ӕрбадтӕн. Ныр ыл нал ӕрбадын. Нал ӕууӕндыс, нӕ ахӕмтыл? Нал ыл, кӕцыдӕр хъуыддӕгтыл ӕууӕндын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зӕгъӕм, ӕууӕндын сценӕйыл мӕнӕ цӕхгӕрмӕ ацӕуӕн нӕй. Ӕрцӕхгӕрмӕ иу сценӕйы иу кӕронӕй иннӕмӕ дӕ ацӕуын хъӕуы дӕхи, мӕнӕ цӕмӕй фаллаг фарсмӕ бацӕуа иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ. Уый тыххӕй йыл хъуамӕ ма хъуамӕ иувӕрсты ацӕуай. Иувӕрсты ацӕуай, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йын кад кӕныс сценӕйӕн. Мӕн кад кӕныс, Ерманы, зӕгъӕм, дзабырты, хи дзабырты дӕр цӕуӕн нӕй. Ӕртӕккӕ ууыл дӕр та дзурӕм, цӕмӕй йын кад кӕнӕм ӕмӕ нӕм уа репетиционный дзаумӕттӕ ӕмӕ дзабыртӕ, ӕмӕ иу уыдоны рацӕуӕм, уый уымӕн, ӕмӕ сценӕйӕн хъуамӕ аргъ кӕнӕм. Мӕнӕ спортсмен татамимӕ куыд рацӕуы, мӕ ныллӕг куыд ӕркувы, мах дӕр ын хъуамӕ афтӕ кувӕм. Бай ахӕм хабӕрттӕ. Уый тынг диссаг мӕм фӕкӕсы алкӕддӕр. Александр, ӕрӕджы ма базыдтон, ногӕй та ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн Мӕскуыйы. Уыимӕ ма театр дӕр кусыс, уыимӕ ма ныр ахуырмӕ бацыдтӕ ӕмӕ ма мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусыс. О, цӕуылдӕрты. Куыд ӕнтысы уыцы хъуыддаджы иумӕ кӕнын? Рӕстӕг кӕм арыс, тыхтӕ? Тых, тых адӕймаг ары, куыст уарзон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ адӕймаг кусы, кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рафӕлмӕцы адӕймаг, бафӕллайы, фӕзӕгъы, ӕх, мӕнӕ, мӕнӕ куыд зын у, фӕзӕгъы, фӕлӕ уыцы зындзинӕдтӕн ныббыхс, уымӕн ӕмӕ йын йӕ йӕ кӕронбӕттӕн куы фенай, адджын вӕййы роль уа, кӕнӕ студенттимӕ цы куыст бакодтат ӕмӕ экзамены кӕронбӕттӕн куы рахӕссай ӕмӕ хорз куы рауайы, уӕд адӕймаджы зӕрдӕ барайы ӕмӕ йӕ зынтӕ дӕр ферох вӕййынц. Уарзон куы уа куыст, уӕд адӕймаг хъару дӕр ссардзӕни. Мӕнӕ дӕ зындгонд къафетты къоппы махыл телевизор ферох кӕнын сын нӕй, алкӕддӕр дын сӕ фӕдзурӕм ногӕй. Мӕ ер уым равдыста ӕрмӕстдӕр юмор, нӕ? Афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы мӕ уарзыс юмор, худын уарзыс, цӕмӕй дыл худой, афтӕ дӕр уарзыс, нӕ? Уыцы миниуӕг хъуамӕ адӕймагмӕ уа, цӕмӕй адӕмыл куы худой, уӕд ӕм хъыг ма фӕкӕса. Адӕмы хсӕн. Алы адӕймагмӕ дӕр хъуамӕ уа уый чувство юмора кӕй хонӕм, нӕ? Алчидӕр, ну, фӕлӕ ис ахӕм адӕм, ӕмӕ йӕм нӕй уыцы миниуӕг, уыцы цух вӕййы уымӕй, ӕмӕ дыл фӕзӕрдӕхудт уыдзӕнис. Йӕ зӕгъӕм, ахӕм хабар нӕм уыди. Куыстам интермедитыл, мӕнӕ ацы юмористический скъуыддзӕгтыл куыстам, ӕмӕ мӕм иу лӕппу ӕрбацыди, мӕ афтӕ зӕгъы, цӕмӕ, дам, цӕй номыл, дам, сценӕйыл равдыстат, уый, дам, сымах мӕн, дам, равдыстат, ӕмӕ, дам, афтӕ цӕмӕ равдыстат, ӕз, дам, ахӕм куы нӕ дӕн, Цӕмӕ дам афтӕ ӕвдисут? Йӕ зӕрдӕ фӕхудти. Ноджы ма йын чидӕр йӕ хъусы цыдӕртӕ фӕдзырдта, уыдон дӕ барӕй афтӕ равдыстой, уыдон дӕ барӕй афтӕ равдыстой, зӕгъгӕ. О, уый та уыди ахӕм, мӕнӕ Гӕбуты Жаннӕимӕ хъазыдтӕн. Сылваз, сылваз нӕлгоймаг, ӕнӕныфс, йӕ бон сылгоймагимӕ дыууӕ ныхасы сдзурын кӕмӕн нӕу, ахӕм нӕлгоймаг уыди. Ӕмӕ сын цыдӕр ахастдзинӕдтӕ фӕзынди се хсӕн. ӕнӕнхъӕлӕджы сылгоймагимӕ. Ӕмӕ йом йӕхи ахӕм йедӕй лӕмӕгъӕй, тынг лӕмӕгъӕй равдыста, ахӕм цыдӕр сылваз. Ӕмӕ уыцы лӕппу чи у, уый нырмӕ кӕд хъус уӕдӕй зоны йӕ кой кӕнын, уый, уый фӕстӕ нӕм уыди ӕндӕр хуызы ныхас дӕр йемӕ, фӕхудтыстӕм. Фӕлӕ уый загъта, йӕ зӕрдӕ фӕхудти, уый дам мӕ нывдыстат. Йӕ ном дӕр йӕхи номимӕ ӕнгӕс уыдысты. Уыцы иу ном мын уыдис мӕ хъайтарӕн. Ӕмӕ ис ахӕм адӕм, мӕ нӕ бамбарынц юмор. Юмор йӕ ахӕм равдыстытӕ ма дарддӕр дӕр кӕндзынӕм, ома адӕм фылдӕр цӕуынц юмормӕ. Нӕ ермӕ ирон театры кой куы скӕнӕм, уӕддӕр Тамерлан нӕ фарон ацафон нӕм уыди интервью Чермены кой кодтам. Уӕд афтӕ загъта, фӕнды мӕ сӕвӕрын трагеди нӕ, фӕлӕ исты хъӕлдзӕг спектакль мӕ йын бантыст, нӕ? Уӕдӕ йӕ бӕсты ма нын зӕгъ, репетицигӕнгӕ, репетициты рӕстӕджы ахӕм спектакль ӕнцондӕр вӕййы? Йӕхӕдӕг куы загъта, хъазгӕ-худгӕ, махмӕ куыд кӕса, афтӕ вӕййы репетициты дӕр? Ӕз иу хатдзӕгмӕ рцыдтӕн, иу хатдзӕгмӕ рцыдтӕн ӕмӕ Актерӕн мӕхимӕ гӕсгӕ, чи зоны, ме мкусджытӕн дӕр хъуыдыйыл хӕст сты, фӕлӕ мӕхимӕ гӕсгӕ афтӕ у. Актерӕн, актерӕн ӕнцондӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, комедийный роль ахъазын. Уым ссарын ахорӕнтӕ, йӕ миниуджытӕ йын бахахх кӕнын, дӕхимӕ сӕ райсын ӕмӕ йӕ адӕмы размӕ рахӕссын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый актерӕн Ерманы трагеди чи у, драмы, хъайтарӕн йӕ зындзинад, йӕ рис, уый равдисын та у бирӕ зындӕр. Ӕмӕ уый кӕмӕн бантысы, цы актерӕн бантысы, уыцы актер мӕнмӕ нымад у бӕрзонд актерыл, тыхджын актерыл, мӕхӕдӕг ӕй афтӕ нымайын. Йӕ режиссурӕйы та иннӕрдӕм у. Режиссерӕн мӕнмӕ гӕсгӕ Комеди сӕвӕрын бирӕ зындӕр у. Зындӕр у комеди сӕвӕрын? Режиссерӕн, о. Йӕ актерӕн кӕд йӕ ахъазын ӕнцондӕр у, уӕд режиссерӕн та йӕ сӕвӕрын Ӕмӕ уыцы стъӕлфытӕ чи сты, акценттӕ кӕй хонӕм, уыдон сӕвӕрын, цӕмӕй зритель гуыбындихтӕ фӕуа, уый, уый стыр хъуыддаг, уый зын, зын, зын хъуыддаг, ӕнцон хъуыддагӕй мачи хонӕд. Ерын, мӕнмӕ гӕсгӕ та йын трагеди йы фӕндаг чи у, уый та йын ӕнцондӕр у. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр зын фӕндаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон фӕндаг нӕу, фӕлӕ сӕ кӕрӕдзимӕ куы абарӕм, уӕд режиссерӕн уыцы фӕндаг ӕнцондӕр у, цӕйнӕфӕлтау комеди сывӕра. Комеди зындӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Иннӕ хатт Тамерланы бафӕрсыстӕм, абон нӕм не рбацыди. Цыма сын цондӕр уыди Чермен сывӕрын ӕви ацы комеди. Хорз, Александр, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Уӕддӕр Бузныг сымахӕн. Нӕ нӕ фӕсайдтай ӕмӕ уӕддӕр иунӕгӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ немӕ рарвыстай рӕстӕг. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Арфӕйаг ут. Сымахӕн дӕр бузныг абон кӕй уыдыстут немӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.